Labangso Karbi akhei, Karbi Live along news kethan aphuthak along abangke neli men ke Mohonto Kramsa, kedo abangke Dukhin Phonglokpet, Ekpo Kramsa arong, neli po amen lo. Labangso a-news paklang nangkok ke neli Karbi akhei, solangdo arat aphan pachini nangkok ke neli kesung dam abangke amen lo. Atangka along, kitu tongthekthe ako alanglitum abang nangchehang bom aphi, laso apoisa kitu aphan nangkehang ahut nelitum lamchak chepidun ke hidi alongle abangke avelo. Inglong alongle bhiti la 90,000 pen chipi chepajirdet nang pulo. Labangso abaido abangke puthulo, longle abang en-e, 90,000 abangke nangvoivek nangji. Punte nangvoive punte neliphan thana nangpondetsi, laso athana along kepon aphuthak along abang neliphan kether kehap amatsi alangli abangke aphrang ke longle nangne poisa 90,000 nangji pu. Anke non neliphan abangke kether kehap pen, alangli baido abangke ako bhiti tame pusi chiri hini rai phar alongle, 90,000 pen alo chetokdetlo. Bangso along aphuthak along abangke nelitum abangke chedonde. Laso alam aphuthaksi neli Karbi solangdo arat aphan news paklang. Labangso aphuthak along abangke court longlele nahok lele ta nelitum abangke chedon thekthelo. Then la 90,000 along aphuthak abangke la chiri isi alongle bhiti alongle si alangli aphan pi-ikdetpo. Lasi ajale nangpu-i ta laso alam aphuthak. Chiri hini ra ephar alongle ke ave-ikdetlo. Chiri isi ra ephar avelo, lasi la chiri ephar abangke bhiti abang nelitum dopo ta chiri isi abangke la 90,000 abangke laso baido aphan abangke somja-ikdetpo. Nelitum preng pipepo akam aphan kali. Lasi labang kepivekji nelitum kesung pen ajoine. Laso alam aphuthaksi neli Karbi solangdo arat, Karbi Anglong Live atum aphanta pachini nangkoklo. Asor aphan tame la chiri hini ra ephar alongle pinangji pu pen alangphan ridak pachepi bor-idetlo. Kether kehap pen. Lasi la alongle chiri hini ra ephar ke ave-ikdetlo. Lasi la chiri hini ra ephar ave pen alongle chiri isi an ke do-iklo ko la chiri isi si pipo pusi ho aphrang tame chipu-iklo. La chiri isi an avelo nelitum along ke alongle, pele ta avedet. Lasi la chiri hini ra ephar pen pu ridak kapachepi bor-i ke alongle nat pensi nelitum la-an pen ke ka-olai-ik unlang, la-an pen abangke. Nahok pen tame thekthedetlo, alongle ta ave-ikdetlo nelitum ke. La-an cholo. Nahok pen ta pi thekthedetpo, alongle amatsi avedetlo ma. Pini nanglitum aphan media atum aphan pachini kangtung alamthe mate Karbi Anglong arat, Karbi akhei atum aphan pachini kangtung mate kachiningri kangtung abang lalo, nelitum akesung abangke ahok lote ma kesung pamelo. Akesung pame ajoine laso akesung abangke chethan nam nangkok, chethanthe pulo tangte akeso abang chininedetji apot. Lasi laso akeso kachethan nangkok athepi ke lalo, nelitum abang, Rina Tokbi along preng dokoklo, 90,000, 90,000 mate suri sirkep atangka abang preng dokoklo. Amatsi laso apreng kepiji aphan abang nelitum kangdat chotilo pen ta bor-ibomlo, bor-ibomlo. Amatsi kangdat pen un-edetlo, sang chonam chot, theng chongdoi chot, chongdat chot, hajira chojun chot. Apot pinak amat un-edetlo. Un-e pusitame preng kepi nangkok abang ta akejoi kali tangka ke pu pen ajok nelitum ta laso kamatha pen, upai ave onglo pulo, la ke-ongdoi an anongle li pu chiri isi anongle hem abhiti labang nelitum tirvalo. Amatsi en thekthe pusi alangli Rina Tokbi abang nangpulo. Nongle en thekthe, neke aphrang pen atangka si ne nangpi apot, non ta ne tangka si chelon nangji, lapen ne jat alam ta ne arjuje. Tangte nang tangka jongsi nangji pulo tangte, netum abangke, la-an atarik, la-an atarik pu ta pupelo. Itum abang la nongle nang mati lo athe customer ta menmen kelong phi. Ako kedo atum ta no, mane arting nangkokji. Laso apot la nangchonghong chenai pu. Ahok nanghonglo, February, March nanghonglo de. Nanghonglo. Sitame netum ta bor-ibom, bor-ibomlo. Elong adim ta arjudampo, o. Dorma longle la, o, elong ta arjudampo, o. Pini kachongdatdun pini avarsai atangka chelongle la. Pu amatsi apor abang dambom, dambomlo. Sitame netum ta la-an atarik, la-an achiklo pu abang ke mathathedetlo, tame lenden abang pajutji pu kamatha ajoine pen longle abang kejorpo. Chiri isi an pen pe pusi netum abang bor-ilo, kabor-i pen ajok tirvalo. Sitame Rina Tokbipi abang ke kamathathu abang netum aphan abang ke nangbor-i pipe nangmathakrang. Laso kamathakrang ajoksi pini arni anke preng nangpi thekthedetlo. Lasi non ke neke thana along tame FIR pidam nangkokpo pu. Kipu loge loge pen FIR tame pidamdetlo. To pidamdetlo, nelitum ta pipe pa objection kejat ta ave. Lapen pidamdet pen aphi non alangli abang pulo, ho laso ke nongle nangne tangka nangji pusi pu. Ta non apor thana FIR pidamdet pen along abang a policy keklemthu abang ke alangli ke ake joi kelonglok-i aphansi kamatha. Kopilo ma pulo tangte alangli ke chiri hini ra ephar hem abiti anongle abang ke long nangji. Ke acha long nangji pusita 90,000 le apreng alangli. Ke hala 90,000 apreng ko-an ma chokche labang nangchehang tame. Ke non ke arai bigha mate chiri hini ra ephar anongle abang ke long nangji pu. Anongle ke la-an ke avedet. Konat pen lo ke-olai po. Mane ahem along le pu, pini pina kecho ahormu sora bukdam krut krut le kimi ta kali. Longle ahormu ke la ko-an ma chiri isi na chiri isi lo, chiri hini na chiri hini lo. La-an chol pakam ta thekthelo, pajum ta thekthelo longle ahormu ke. Lasi nelitum abang ke non nanglitum aphan nangpachini abang ke lalo, kachiri hini ra ephar anongle ke ave. Ako kenangsotji. Lapen case ave areng abu sose pin pen ingsamjin pen pajut nangji ri chiri isi pen anpar ke avelo. Par thekji lapensi lamdon abang ke lasi chetok thekji. Lasi non abang ke nelitum aphan nangkeklemthu abang ke dak thana along FIR kipi ateng pen latum non policy keklem abang ke lason lo je nelitum aphan hadak nangpachetok abang ke la neli ik aphan abang, tarik kethom labangso achiklo March, April tarik kethom Sunday Bhomkuru arni, alangliphan arni angsam apor malom hadak, hem kangsam bengchek lo Bokolia thana lo. Thana along bengchek lo. Thana bengchek pen aphi latum keklemthu abang ke, longle jongsi nangkipiji, longle jongsi long nangji puta nangke chiri hini ra ephar ke longvek nangji. La mati ke nangjokji pusi pulo. Te anongle avedet pen konat pen lo nelitum nangkipi, anongle adang thepik, ba anongle do, puson de lata nangpidet ta chok. Ke nanglitum aphan nangkipi anongle ta ave, nelitum kedo anongle ta ave pulo tangte. Nelitum ke konat lonte, pechitilup pen dam nangpo ma, vo hamlam ason, pu ingjar si, nane nane ingjar tap ingjar pupo, mo ekeng harjak lo pu tangte, arveng abang harjak lo pu tangte, ho nane langroi klo chok, ho nane dong jang chok, thilot no pu to, pini nangpo, lasi koson kachinghon, koson kamatha lo ma, lasi nanglitum ta kamatha jongsi mesen nangji pulo tangte nangchinghon ra, nangmatha ra, la chiri isivet pen kachekroi aphansi nanglitum aphan choningri do, lapen Karbi Anglong arat atum tame laso media ahoi along pen kapachini ateng pen nanglitum ta nang ingsai dun tame, nelitum abang ahokpet alam chethanlo, preng abang ke nelitum ke pipe pu abang ke pini arni anta ningjejelang, aji loi ke ta ningjejelang, lasi non tame media along pen tame pudak ningjedakji, preng ke chipi chepajuji. Athe lenden ejutjit te ining masi ingsamse. Lasi lenden kejut nangji majok ta nelitum ta mathalo. Pen kelong nangji abangphu tame, athema madu ta ani thipo, lo apor ateng pen longle pute ani thipo, ahoklo. Nelitum ta bujilo. Sitame upai avedet, avarsai avedet, pulote avarsai konat ma kelong adim ke bor-i nangkok, laso aphan ke apor nanghong nangji. Lasi nanglitum tame labang ke nangmathapon nangji. Lasi non nelitum abang ke la chiri hini phara longle abang ke ave, labang ke nelitum ke court along ke kachetokdunji pu abang ke labang ke kroi masi kroi thekthelo, nangning oilak sita. Para longle masi ave. Lasi nanglitum la-ansi pachini chalo.